Sekarang aku mau mendandan kecantikan ya. Aku sekarang bawa ini sama ini ya. Ini udah, ini kecantikan aku, ini bondoku, ini kacamataku, ini sisir aku. Kita pertama sisir dulu ya. Ama. Aduh. Ama. Pertama sisir. Dan Ama. Jadi bisa. Oh. Nyindir ya, kayak gini ya, biar kita cantik. Pertama apa ya? Pertama ipin dulu ya. Ya, ini biasa aku tangan aja ya. Kayak gini ya. Pertama udah disisir ya. Dulu sisir sedikit. Dulu ya. Kayak gini. Dulu ya. Ini panen dulu ya. Kita kayak ini. Ini ya. Sini ini ya. Sini dulu ya. Terus gini. Ya, biasa. Nah, ini dulu ya. Pertama kayak gini terus Dah teman-teman, dah. Oke teman-teman, jangan lupa tombol subscribe-nya. Jangan lupa komen dulu